Pozdrav svima ljudi moji, ja sam Dekil Balkan. Ljudi moji, dobrodošli na moj novi video. Ljudi moji, čim sam završio 29. epizodu, odmah se prebacimo u 29. epizodu. Mislim, ova nastavak. Tako da ljudi moji, eto nas u igrici, standardno. Stisnemo E i sad smo na mapi Nur. I ajde vidimo, ili čekam da vidimo kakva je ova mapa, to jest ovaj globus. Nur. Right now, the Manus. Ever since I picked this ship up, it's been my only home. And before that? You've got a lot of questions, don't you? Well, I come from the planet Lateron. It's comfortable, small, mostly known for its delicious spices. At least it was till the Empire took over. It's changed ever since the wars. Što mi zakoči, brat. Not too different from Dothamir. I lost my sisters to war. Šta bi sad? Halo bre. Where is your family? Well, I never really had much of a family except my great-grandma. But it's fine. Family's a bit overrated. I do not believe Što that. mrzinka mi zakoči. No? A ne znam što, brat. Radi sve super. It's a lot of pressure. Yet you surround yourself with a crew. What? Whoa, hey. Jedva čekam da završim ovu igru. Lepo očistim kom. Sound, kid, it's time to land. Skroz. Ja da ljudi moji. Čim završim ovaj serijal od ove igre. Evo ga, svet. Novi svet. Čim završim ovaj serijal. Očistim lepo komp od virusa, sve komplet. I will hide the ship. I hope. I She has an act. nastavljamo dalje. Wait a minute. Hold on now. What is this going to require? A sacrifice. One of your arms will do nicely. Wait, what? Don't be so serious. Join me up front. Sisters, mother, lend me your strength. Sisters, mother, lend me your strength. Kako je dobro, brat. Whatever she's doing, it's working. What do you think the odds are? My money's on you, kid. Let's go, buddy. Once we're inside, I'll engage their defense level, and then sabotage their sensors so the Mantis can extract us. You find the holocron. Shall we stick together? I feel the pull. The lives of every child on that list are at stake. Whatever happens in there and whatever you see, don't worry about me. Just get it and get out. Close in on the fortress. It's time. Zanimljiv svet, koliko mi se čini. Gotovo. Nije valjda da se će plivao.
I let's go. Da li ovo da? Ovo da treba sigurno. Šta je ovo? To sija frižider, ja mislim. A nije? Ovo sija. Brate mi. Ne znam da li treba ovdje ili... A sad će vidimo. Nije nikakav problem. Da, to je to. Bravo. A tak! Gdje ste momčadi? Stigo Zdravko Čolić. Ajde malo da se sigrigramo. Gdje mi pobežati? Yeah. Good to hear your voice here. I've located the holocron. Sending you the location now. Got it. We're on the move. Brate. Imam ja dosta do tamo, brate. Edie, we gotta get through this way. Opa! Sad ovdje ono prilike pri kraju igre. Imaš 4-5 možda. A možda. Tek smo na 77. 8. Možda malo manje. 75-6% od igre. Ali ima tu još da se igra. Još 5-6 epizoda, sve zavisi. O šta ih je ovdje? No, ovo je njihova baza. Šta bi ovaj? Begaj bre tamo. Ti ćeš meni. Jeli bre? Ovo vrata ne. Ali se ne da. Koliko ovaj snage ima, brate mene? A još malo. Nemam više snage sad. Energije. Do. Ajmo. Ej, ajmo vidimo. Ajde vidimo čije boli flow. Pa da tu je i ti napravimo show. Opa. Sad bit će malo pucačine. Ja, serio. Ma brate moje, razvalit ću ti glavu, druže, razvalit ću ti glavu, zašto? Sad si moj. Samo da uhvatim ja tempo. A ne mogu od tvojih udaraca. Ezra. Goodbye. Mogu tu da neći. Mogu tu da neći tu da.
Ja. Opet ovaj robot. Još malo. Eto ga. Seer, I've cleared out this area, but the That's Empire all. sealed me in. Any ideas? Cal, look for a control room. I've got a plan. I think I'm standing in one. Šta radi sad? This needs power. This needs power. Sad nešto treba ovdje da uradim. Ali šta? Buddy, over here. Kako sad je ovo da otpusti? Aha. Ovdje nema ništa. Mora da ima neki način. A kako? Ček. Čekaj. Znači moram... Shoot. Stop. Ne to. Great timing. Brzo ode. Gdje ode? Ne mogu još, fuck. Aha, to je to. Ne znam ni sam kako sam skontao. Ali čuti da jesmo. Eto ga. To je to. Bio pro. Whoa, see that, BD? Oh, whoa. Well, that did something. Let's check it out. Znam ovo treba izvući. I've disabled the shields on the outer sections of the fortress. Flood the base and swim to the central keep. Huh? It's a hell of a plan. We'll meet up Ajde inside. mi će stavimo pa Got it. Let's go, BD. pa će vidimo. Ajde brate, šut. Ajmo još jednom to. A nisam ni trebao da skinem, ali dobro. Možemo ići. Samo svugdje palevina ovo ono. That section looks pretty weak. Imamo, ako se ne ubijemo ovdje. Dobro je da... Ajde. Sad dole negdje nešto. Samo da provjerimo, a nije. Ovdje moram da skočim. Ne! Ovako. Ready for a swim, BD? Vidim da si, a ono, nisam ono primijetio. Nice. Idemo, idemo, bate moj. I ja. Šta sad? Šta sad, kako sad? Jadan je ovo. Da. Mozak, brate moj, mozak. A mozak radi. Sad da vidimo da li to ovuda treba. Mislim da da. Ne bi dalo ovo čisto onako. Vidi ovdje šta je sve bilo. R. Zdravo druže moj.
stižemo do neke lokacije. Tamo do... I ja mogu, ne mogu. Sam da mogu da palim mapu da vidim. Znači ovo da. Tamo nema šanse da se prođe. Ajde, go. To nas. Hej! Imamo neki skill. Da li smo dobili? Nismo. A sad ćemo da se natankiramo. Natankirali smo se. Hello! Motherfucker! Gdje ste, društvo? Jep. Ko je to rekao? Jep. Ja sad ću da je. Većete meni tu, ja. It's like the dojo at the Jedi Temple. Wrong. Corrupted. Nije valjda ću se boriti protiv boje. Kude ćeš ba ti? Aha. Can you slice this open? That's how it's done. Džesteraja. Kako ste na te? Ste mi dobri, ja? Či prvo jedan pa drugi, ili opet ipak vas dvoje protiv mene. Ali nećete vi zadugo biti živi. Ja koga ću prvog. Ajde ovo, nema veze. Sad ćeš biti gotovo moj. Druže. Jedan gotov. Ajde, What? What the fuck? Evo me, ljudi moji. Slučajno sam kliknuo snimaj. Ja stvarno izvinjavam. Nisam ništa uradio, samo upalio opet. Ali dobro, dešava se to. Gdje je sad ovdje? Gle, šta ih je? A meni sad ovako, kad gledam, a vjerojatno i vi, što više ih ima, kao da mislim ono sve različito, kao da je pri kraju, a stvarno jeste pri kraju, a nema još puno do kraja igre. Ti ćeš me... Ne! Da malo da... padne. Uđe. Ali ovaj je jak. Mislim jak. Sad ću te. Jaaaa. Vidi. Baš neću se healat. Sad hoću. I to 2 puta. Wow. Pa, čekaj da je i onog
Već jedna kamera ima još 15%. Okej. Udare, brate moj, to. Moram jednog da sredim. A to će biti onaj. Hoće da ubije tvog kolegu. Samo jedan gotov. Ajde ti, druže moj. Se ovaj ne da fine. Hajde, jel vas ima još? Nice. Nice. Little help, buddy. Čekaj da uzmem ovaj. All right. Let's look. Uff. Boga mi. Imamo jedan skill, nice. Perfect. Dobro. Gde sad? Od čega? Prison block. Sad ovi svi će pucaju na mene. Daj da vas sredim. Čikadekiz. Jedan po jedan. Hajde, hajde, puci. Opa, ima vas još, a? Ovdje trojica. Još jedan. Hajde, još je to. That's the last of them. Cal, I'm near To your je position to. sealed behind a blast door. Look for a console nearby. Gdje sad? Aha. Čekaj. Okej. Found it. Evo ova naša. Opa. Šta im radi, sine? Žensko je to. That was impressive. Bravo. How you holding up? Što će ovo otvorio, ne? We have a job to do. Still, it feels good to tear this place apart. This prison is where they kept us. I only wish there was someone left to save. I'm sorry we had to come back here. So am I. Vidiš koliko imam We baterije. really have a choice, did we? Ja se izvinjavam što mi je... Let's keep moving. Yes. Let's get this over with. Any sign of Još Joe? 13%, dobro. No. Yes. The holocron is being kept in the interrogation chamber. It's the most secure place in this entire fortress. I'm opening the path to the holocron. Okej. To the holocron. I'll divert reinforcements and join you as soon as Gdje I si can. otvorila? Šta si radila? Pričaj, govori, gdje, šta, kako? A, ovo ovdje, dobro. Idemo dalje. Evo dalje, za iste pare. Looks like a tunnel left. Might be our ticket out of here. A nije ovo frižider. It's going to all work out. Ja rekao jeste. Odi. We're getting close. BD1? Šta li je ovo, Be brate? my friend. Never seen anything like this. Advanced, even for the Empire. Koliko još ovaj skenira.
broke them, beat them down, and turned them to the dark side. Vidi puškice. Mogu doći, ne mogu. Okej. You got Sada this, BD. Petro. You're the best. What? Sad će se borimo ovdje. Ajmo. Pa. Jo, što ne mogu da te gurnem da padneš lepo. Da te lepo ubijem. Ovo nema. Omrećeš ti pa lako. To giving Sare your head. Uzela mi snagu. Uzela si mi snagu. Trila sudari. Trilla, I saw what you've been through. You've experienced great suffering. It's not too late to let it go. Let go. I'm stronger now because of the pain. I knew you'd come back for this. No, thank you. Nemoj mi pobjeći. You'll never make it out of this place alive. Hoću da budeš moja. Ubijena krava. Opet mi uzela. Hoću te ubiti. Trila. Šta bi ovo? Help, BD! Ne mogu stići odje, alo. Udari. Klik. Pega. Bomba, fuck. Jako je teško, brate, mili. A moram je do kraja srediti. Imam još jednu. This is the end, Padawan. Suffer as I have. Ajde još malo, bate. Begaj. Moram se nakivati sad. Nije mi dala. Jao! To je dobro. They should have never. Ne, seri. Gdje mi je sad dala, da? Znam da isto tu, ali... Prepostavljam. Ajde. Ne, seri. Ništa ljudi, ja ću ovo da preskočem. Još ono malo što fali. Pa... nastavljamo dalje. Evo nas ljudi moji. Vratili smo se. Još malo fali da ubijemo. Sad ćemo je... Aha. Sad ćemo te ubiti, ja i moja ekipa Deathly Falcon.
Napokon. Cal! I have the holocron. Gova što zeva. I need to do this. It's over, Trilla. Nothing is ever truly over. This fight is over. I know the darkness that is eating you up inside, and every day we choose to either feed it or fight it. It's too late, sir. No, it's not. I know the choices that I made took all your choices away, and I have failed you, Trilla. I failed you. And I am so very sorry. I've carried so much hate for you. That doesn't look good. It isn't. It's him. Će ubije. You have failed me, Inquisitor. Dark. Vater. Šta sam vam rekao? No! What? You would be wise to surrender. Yeah. Probably. Ljudi moji, to bi bilo to od ovog videa. Lupite taj like, share, komentirajte i subscribeite se na moj kanal da postanemo što jači, to bolji. Fale mi, test idemo ka 300 subscribera. I ljudi moji, subscribeite se na moj kanal što pre. Ja bih vas zamolio, ako vam nije problem, i stisnite to zvonce da vam stigne obaveštenja i to bi bilo to. Veliki pozdrav i